Masobray sa kagatos katuig na ang gindugay isang pagtuon sang psychologist kung nga abala na namian gid ang mga tawo nga magkolekta sa mga bagay-bagay. May nanari-sari man nga rason ang kada isa, ang importante ang mga trip naton nagabuli gid agud mangin happy kag contented kita. Pareho na lang sa pinasahiga koleksyon, ang magnets. Ang bisita ta hindi naman maisip ang koleksyon sang fridge magnets. Ang mga ini, di na naghalin nga mga lugar. Hi there mga Kapuso! Welcome back! You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Interesting and exciting ang atong topic this morning. Bangod, ang atong bisita isa ka tour operator. Kaga kung siya nagalagaw sa mga nagkalain-lain nga bahin sa kalibutan, ang iya prioridad nga mapauli, fridge magnet. Kaway-kaway, hands up ang makarelate. With us this morning is Miss Iris Larrazabal. Ms. Iris, may aga, welcome to the program. How are you? Ngayong aga, Sir Adrian, kag maayong aga man sa mga Kapuso viewers. Ano ka nakalawigon sa tourism and travel industry? Kag ano man yung nagtulod sa imo nga sudlon ini? I'm with the travel industry for 22 years. So since I graduated college, for almost 18 years of working in a corporate world. So my family and friends encouraged me to put up on my own. So it's better to put up sang amon nga travel agency. So this is it. Ari, Miss Iris, hatagi kami bisang top 5 places nga makabig mo gid ya personal picks, personal favorites. Arab lang do hindi mo gid malimtan bangod sa katahom kag syempre sa experience. So I think for the top 5, number 1 is Switzerland. Okay, when you say God's creation, ara gitara, ma-amaze ka gid, as in speechless. Then, and next is Turkey. Ang culture nila, very rich gid, ang history. And then, Italy. Of course, ara gitara ang Vatican. And then, ang next is USA. Okay, if you want to find something big, ara kita tanan. Of course, UAE. Okay, tanan nga the best, ara dira. Miss Iris, subong naman niya, let's talk about collecting fridge magnet stickers. Wow, relate na relate. Hello. This is very common sa mga travelers like you and me. Mga pila ng banta mo nga mga travel magnet stickers o kung magnets ang imo na collect? Actually, wala ko siya gina-count, pero more or less, mga almost 100 na siya. Gina-magnet na siya namon before pandemic sa office. May board na dan may map nga dako. So, depende kung anong nga place or area. So, ginamagnet na namon. Nag-close na ang office sa pandemic, ginbutan ko siya sa isa ka box. So sa subong, ginbalik na siya namon, ginatinuan na siya like 2 to 3 times a week para ma-preserve it siya. From friends and families na magnets, siguro mga 40 to 50 magnets na. So, sa office, display ko man na siya upod sa mga collections ko. Pero may label na siya. So, every time we have clients sa travel, so I put label sa mga packages na ginahimo namon. So, may date na siya. Miss Iris, ipakita sa amon, a favorite mo gid? As of the moment, no, as of now, ini siya, London. Kaya wala po di kakadto. So, ginalantaw-lantaw, gid na siya everyday na makakadto gid. Diin mo gid ya ginapangitang ini nga mga ref magnets man? Are there any specific store anywhere in the world yung gusto mo gid kadtuan? Syempre bakod ara dang imo nga gusto gid ipauli. Most of the time, Sir Adrian, sa mga site, like sa mga tourist attractions, available na siya. May mga board na sila nga kapagnet. So, every time nga magkadto ko dira or mag-visit, kabakal na ko kay kung busy ka na sa lagaw-lagaw. So, ano ka na, you will forget na balahaw. So, every time nga may chance, pinabakal ko na siya, kaya ginakip ko na. Kag syempre, what you want to tell our Kapuso viewers subong aga base sila gusto ba nila sugdan ang kaangay sini nga hobby and passion?
Sa mga kapuso, I encourage you to collect man, like what I'm doing, ang mga magnets. Kaya ako, hindi ko mahilig magpa-picture. So once I arrive sa mga tourist spots, gina-enjoy ko gina siya ang moment, ginalantaw ko. So ang pictures, though hindi siya mo nakadamo. So mas pilion ko nga mag-collect sa magnets kay para magbalik na may ara gid ko nga lantawon for me ay ara siya halin na sa gali sa amo na. So ma-reminisce mo ang mga nagkalatabo, mga bloopers. So I encourage everybody to do this kay pwede nyo mapasa later on sa inyong mga apo. There you have it, mga kapuso, woman of the world, Miss Iris Larrazabal. Thank you for letting us speak into your world. Kag syempre, liwat na mo nakilalaan ang mga nagkalain-lain nga pungsod sa kalibutan because of your great collection. Good morning. God bless you. Thank you, Sir Adrian, for giving this opportunity. And thank you man sa mga kapuso nga lantaw subong aga. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.